sekali aja. Halo guys, hari ini aku mau unboxing HP. Kalian tahu kan channel Kara Sabina Putri itu, tapi bukan yang ini. Itu HP aku rusak, LCD-nya aku catuk gara-gara alarm selam. Ayo kita buka, nggak usah banyak omong. Susah. Lepas. Oh my god. Ini beneran. Ini ada casannya. Ini apa? Casing. Ini kita pakai dulu. Salah. Susah. Oh my god. Makasih ayah. Nah ini ada YouTube guys. YouTube. Gak bisa dipencet. Kita buka YouTube. Gak ada koneksi internet. Ya. Jadi ini guys. Gak ada koneksi internet. Oke, udah dulu ya guys. Lanjut part 2. Udah.